Hi. My name is Ricardo Figueira and in this video you're going to learn how to say to hit the bull's eye in Brazilian Portuguese. Let's see some examples. O atirador acertou na mosca. Acertar na mosca literally means to hit on the fly. More examples. Você acertou na mosca. O mordomo era o assassino. Na mosca.